нашей подруги, сестры Валентины Ивановой сегодня день рождения. Поздравляем ее с прекрасным праздником. Желаем ей крепкого здоровья, счастья, любви, удачи. Валентина Иванова, где вы? Давайте все вместе поздравим. Поздравляем! Молодцы! Молодцы! Спасибо большое. Будьте всегда такой красивой. Я смотрю, вы очень-очень красивая. Хамбиге, в общем. Натанӑмӑрсем тепӗр саламлӑ ҫыру ҫакӑнта ман патне килсе ҫитрӗ. Рахматуллина Леонария 12 марта у этой замечательной женщины, мамы, будет день рождения. Я, мы тоже ее сильно, сердечно поздравляем. Где она, Леонария, где вы? Встаньте, пожалуйста. Это вы здесь? Давайте все вместе еще раз поздравим. Поздравляем! Леонария, будьте такой же тоже красивой, мудрой, счастливой. Я смотрю, вы очень счастливые, потому что уже с вами рядом стоит ваша замечательная подруга. Я смотрю, да, ҫавӑн пекех телейлӗ пулӑр, хитре пулӑр, маттур пулӑр. Нихӑҫан та ан чирлӗр, турпа пӗрле ҫӳремелле пултӑрччӗ. Тепӗр хутчен саламласа алӑ ҫупар хӑтлансем. Ҫавӑн пекех сире саламласа, паянхи уяв хуҫисене саламласа камӑн тепӗртакран ҫуралнӑ кунӗ пулать, камӑн иртсе кайнӑ, сире пурне те юратса саламласа тепӗр юрӑ парне юрӑ ячӗ «Ан ӳпкелешӗр» ташлатпӑр-и? Пурте пӗрле сирӗн валли парне пултӑр карӑмар! Можно чуть-чуть погромче. Утса чупса пынӑ чухне сахалтарах такӑнар. Пурнӑҫ ҫулӗ пурӑннӑ чух тивӗҫлӗ утса тухар. Уле-уле ҫуклӑх пулӗ кӳренмешкӗн кирлӗ мар. Пурнӑҫ ҫулӗсем кӑтӑрте ҫынлӑха ҫухатар мар. Атте-анне ялан кӳлнӗ хисеплер те юратар. Ачисемшӗн ҫеҫ шутланӑ нихӑҫан та манар мар. Мӑнуксемпе савӑнтарар манас марччӗ ватлӑхра. Час-часах килсе ҫӳресчӗ ҫуралнӑ тӑван ҫурта. Ан ӳпкелешӗр, ыран пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсенчен мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулар. Утса чупса кайнӑ чухне тӑван патне хӑнана. Пысӑрине лайӑх кӑмӑл пирӗн илсе каймалла. Тӑван лайӑх пурӑннишӗн пӗтӗм чунтан савӑнар. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса та тӑвансемпе пурӑнар. Санни патне кайнӑ чухне чечек ҫыххи пуҫтарар.